Так, таиз Зоя Богомолова тани. Татын трос писательёс. Тоже кыӵе ке гуртэ экспедицие лыктэмын, видимо. Сюлэсь уно вуж туспуктэмъёс люкамын виртуальной музейын. Тросэз соос «Кенеш» журналлэн архивысьтыз басьтэмын. Татын тодмо гожъяськисьёс, удмурт классикъёс, журналлэн азинскон сюресэз бордын тыршисьёс. Туж паймытэ тани гурт калыклэн писательёс борды кариськемез. Куд-ог фотографиосын адӟиське, кыӵе соос ымазы кутскыса кылзӥсько. Быдэс мугорынзы пыӵатыса верам кылзэс учко писательёс шоры. Вот соиз вот синмаськытэ но, паймытэ но, мусо потэ. Виртуальной музее Галина Романовалэн но архивысьтыз куд-ог туспуктэмъёсыз интыямын. Уго удмурт кылбурчи но веросчи, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, 23 арзэ улонысьтыз «Кенеш» журналлы сӥзиз. Мынам тыро шудо-буро аръёсы, шуэ со. Калык журналэз гажаны кутскиз 70-тӥ аръёсы. Туж бадӟым калык басьтэ вал, даже паймоно кадь, о ведь, 25-30 сюрсэн тираж вуэмын, уд но малпа. И вот и соку ик ӝутскиз асьмелэн, мон шуысал, асьме чеберлыко литературамы. Со вакытэ кылдӥзы тани Геннадий Красильников кадь писательёсмы, Флор Васильев кадь писательёсмы кылдӥзы асьмелэн. Тросэз удмурт писательёс гожъяськон удысэ «Кенеш» журнал пыр сюрес лёгизы. Ӵапак солэн бамъёсаз печатласькизы нырысетӥ ужъёссы. «Кенешлэн» историез, отын ужам редакторъёс, журналлэн юбилейёсызлы сӥзем статьяос — ваньмыз виртуальной музее пыртэмын. Ик шумле ни, Михаил Фёдорович. Ми сое юри асьмеос лэсьтӥмы. Да. Соосын, ну, кин али улэп на, соосын ваньзэ выльысь лэсьтӥмы. Татын ужам редакторъёслэн видеоинтервьюоссы но интыямын. Кенешчиослэн та ӵектоссы Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськонлэн юрттэмезъя быдэстӥське. Ужа куинь кылын: удмурт, ӟуч но англи. Юбилей арзы улсын «Кенешын» ужасьёс ёросъёсысь лыдӟисьёсынызы пумиськыло. Кылсярысь, кылем арняе Сарапул каре вуылӥзы. Туж отын котькудӥз адями туж тунсыко. Тани одӥгез нылкышно дышетэм удмурт кылэз. Мон пе ветлыны кутски удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы. Собере со ветлыны кутскем отысь ансамбле, удмурт ансамбле. И али удмурт ансамблин рос-прос кырӟа удмурт кырӟанъёсты, ӟуч кылбуръёсты берыктэ удмурт кылэ. Тунсыко пумиськонъёссэс «Кенеш» журналэ печатлалозы, нош сӥзьыл юбилейлы сӥзьыса бадӟым ужрад ортчытозы. Малпаназы книга но поттыны. Со ужзэс «Кенешлэн» 100 ар тырмонэзлы радъялозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».